Ngwi pyaw shana rai u ga, dai ni Oktoba 3 ya shani lu la da shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Galinda ginwang ginjaw Namhpaka ginwang, Mungmaw Namhai mare kaw Oktoba 11 ya shana hkying 7 aten daram hta Namhpaka ginwang komiti hte majan a majaw hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai mungchying mungshawa ni hkrum tsup nhtawm, akyu hpyi hpawng lamang galaw ai lam chye lu ai. Akyu hpyi lamang hta KIO ginjaw komiti salang ni, mungdan magam gun ni yawng hte ya yang majan shang lawm nga ai shaloi ninghkring ni yawng a matu sha n-ga, majan a majaw hpyen yen tsin-yam hkrum nga ai mungchying mungshawa ni yawng a matu mung akyu hpyi ya ai lam chye lu ai. Machut nna, Namhpaka ginwang uphkang du salang kaba Sakung Dila, DO hte Namhpaka ginwang komiti amu madu salang kaba Maraw Brang Mai ni sa du shang lawm nhtawm, n-gun jaw hpaji jaw jatsam mungga shaga ya ai hta, KIO gaw rawt malan nnan hpang wa ai shani kaw nna ya dai ni aten du hkra, ninggaw mung masa lam yan hte maren n shut n shai ai sha, ngang kang ai mung masa bandung de amyu sha, mungshawa yawng hpe woi awn sa wa nga ding yang re majaw, langai, KIO hte woi awn ningshawng nga ai ningbaw ningla kanu kawa ni hpe tut e kamhpa nga na, lam shagu hta madat mara hkan nang hkan sa nga na, lahkawng, mungdan magam bungli hta myi hkrum gyihkying gumdin ai hte madi shadaw akyu hpyi n-gun dat sa wa na matu, salang kaba Maraw Brang Mai n-gun jaw jatsam mungga shaga ai re. Hpawng lamang hta Namhpaka ginwang uphkang du, Namhpaka ginwang komiti amu madu hte hpung woi sara kanu kawa ni, mungchying mungshawa ni yawng marai 97 daram sa du shang lawm let, galaw la lu sai re hpe shi sawk aje shiga jaw da ai. KIA masat 1 taba daju, Dingdung ginwang ginjaw Mali Nmai Gawk Nu kaw Oktoba 3 ya jahpawt hkying 7 aten daram hta, masat yang mali komputa hte jare wungkap hpaw hpawng lamang galaw ai hpe chye lu ai. Hpawng hta, Dingdung ginwang ginjaw ningtau uphkang du, du kaba Lahpa Asa kawn, jawng yu la sai jawng ma ni hpe, tinang ang ai magam bungli hta kangka ai hte galaw gumhpai sa wa na, jare ngu ai gaw ahkyak dik ai magam bungli re majaw, sharin hkam la ai hpaji ni hpe kaman n di kau ai sha, magam bungli hta shakut shaja sa wa na matu n-gun jaw jatsam mungga jaw ya ai re. Wungkap hpe Dingdung ginwang ginjaw komiti kawn lam matsan ya ai hte ginwang shagu de na magam gun ni mung sa du shang lawm let, August shata 11 ya shani kaw nna September 30 ya shani du hkra, jawng ma marai 29 hte sharin la lu sai re. Ndai wungkap yu hpawng hta Dingdung ginwang ginjaw pati komiti tingnyang up hte makan dap magam dap na myit su du salang ni, jawng ma ni yawng marai 59 sa du shang lawm let, jawng yu hpawng galaw la lu sai re hpe shi sawk Uma Shi shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe yu majak n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.